Horas majaha buku nabadia Bibel sian 5 Musa bidu walu sudi patik akana hutonaho tuho sadarion ikor rikotamu doi mangulahon asa mangulu hamu jala torop jala masuk hamu tutano sitiano munai naung ni warihon ni Jehovah tu akka opumunai iko ni ngotomu huhut saluhut dalan naung tinogihon ni Jehovah de Batam ho na 40 taonon di halongonan asa ibana pasere proham mangujuni ho asa tung tadama ng ahana di bagasan roham manang naradotamu akatonana manang dang ibana tutu pasere proham ibana huhut mangaranapi ho ibana muse mangalehon ho mangan manna naso tinadamhian manang tinadani akaopum asa ibana pabotoho tuho dada holas sagu-sagu hanguluan ni jolma mangulu dotahe jolmai sian ganup hata naruar sian pamangan ni Jehovah pakaianmu pe dang olo buruk di dagingmu na 40 tahun ni pakmu pe dang olo marpura-pura atong saitadai mai di bagasan roham marhatopoton na niajaran ni Jehovah de Batam tuho songon ama-ama na mangajari anakna tibaheni tama ikor radutamu akapatik ni Jehovah de Batam asa marparange ho diak kadalanna marhabiaran mida ibana ay Jehovah de Batam manugihon ho tutano na dinggan tutano na marbatangaik marmuel dohop martao aka na mabaor dirura dohop diduluk sada tano hatubuan nieme jagung hawanggur hawara dohot dalimo tano na marmia jetun jala na marsitua niloba sada tano na sopola marhangaluton panganommu rotim disi jala dang hurangako di manang aha sada tano batu na dobosi jala sian duluk-duluk na terhali do tobaga ia dung mangako jala bosuran ikon pujiyommu di Jehovah de Batam ala ni tano na dinggan naung nilehon nai tuho atong ramoti madirim asa unang lupa roham di Jehovah de Batam gabedang diraduti ho akatonanai uhumna dohot aturanna akana hutonahoni tuho sadarion asa unang ia dung mangako jala busuran jala di pauliho aka bagas nauli di inganiho tole lobum dohot biru-birum lam sinur do jala gada perak dohot seri diho gada huhut saluhut na diho hape lam di pagijako roham jala lupa ho di Jehovah de Batam na manugihon ho ruar siat tano Misir sian bagas perhatobanan ibana manugu-nugu ho di halongonan na bulon jala na jorbut ingana ni ulok tulung api dohot naga dohot hala tano hasang huhut naso marisi aik ibana tahe parwarhon diho aik siad duluk batu na pir sahali ibana mangalihon ho mangan manna di halongonan naso tinadda ni akka opum asa ibana paserep roham dohot mangujuni ho asa marhasonangak ko bahenon na di ujung asa unang dohonommu di bagasan roham guguk kusadiri dohot huaso ni tangakku mangomo diau
hamoraonon. Iko paingot-ingoton ni roham tahe Jehovah de batam. Ay ibana do na mangalihon gugu tuho, mangomo akka artay. Asa pahothon padan na naong niwarihon na tu akka opum, songon na adar sadarion. Alay tung sura lupa roham di Jehovah de batam, jala di huton ho akka de bata sileban huhut mangoloi, jala marsoba tu si, hati dakono kuhian ma tuhamu sadarion, ikon mago situtu hamu. Songon bangso parbegu akka naong niago ni Jehovah, maradok pun hamu suang songoni hamu mago, asa so ditangihon hamu suara ni Jehovah de batamunay. Botima Mauliate.